Ako na. Diyos maray na aldaw po sa Indugabos. Iayon ta po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving, dolot ni Nene del Rosario, Llantero and Decena family, Robredo family, Matias and Engero family, Norma San Buenaventura family, De La Viña family, birthday blessings of Hector Llantero, Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Jr. Eifert, Thanksgiving and petition offered by Brad Arnel Jose and Sismila Rubio, Thanksgiving and petition of Lorraine Evane R. Clarete, Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio offered by Mila Rubio, birthday blessings for Simon, special intentions, for divine intervention of land dispute at Pawili, Lidong, Hibago, Salugun, offered by Sis Nene del Rosario, petition for Roel Alcantara, offered by Edna Alcantara, for safety and good health of Rosalia Asense, Janet Villafuerte, Juliet Navarro, offered by Villafuerte family, for good health of Letty and Ronan Robredo and family, for safety and good health of Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Benang, for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salve Cabral and Sis Te Bahamonde, for safety, good health, and financial success of Mary Jane, Roderick, Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, Bibi, and Joseph, Judy, Luis, Marie, offered by Llantero and Decena family, for safety and good health of Maria Faydona, Biel, Maria, and Jerome Rodriguez, offered by Sis Benang, for complete healing of Arnaldo Bunyag, offered by Sis Benang, for complete healing and fast recovery of Ernie Bong Rubio, offered by Mila Rubio, for good health and protection of baby Justin and Eloise, offered by Marian, special intentions of Mel Ezekiel and Mel Gabriel, for the eternal repose of the following souls, Sinaida, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario, for Romeo, Sotera, Silvereno, Avelina, and for all souls in purgatory, offered by Doti Monte, for Faustino and Fe, Tomas and Paquita, Priscilla, Tasing, Andrea Pabing, Cosme and David, offered by Perfecto family, for Nazaria, Vicente Jr., Ismael, Sam and Avelina, and for all the souls in purgatory, offered by Malu Bendicio, for Avelina and the poor souls in purgatory, offered by Calamos and Delgado family, for Mark, Gregorio, Aaron, Saturnina, Pablita, Antonio, Epifania, Yolanda, Ronald J., Maria Claria, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, offered by Llantero and Decena family, for the soul of Avelina, offered by Mila Rubio, and for all souls in purgatory, offered by Matias family. Ngunyan po ang ika-15 Domingo nin taon. Ang tema, ang pagkamuot na may pagtubod. Igwa kita nin pagtubod sa Diyos. Ang pagtubod na ini, sinasabayan niya to nin pagkamuot. Inaako niya to ang kabutan nin kagurangnan, asin ang pag-akong ini na may pagtubod, ipinapahiling niya to sa paagi kan pagpahiling nin tunay na pagkamuot sa arual daw niya tong pagkabuhay. Ipamibi niya to sa selebrasyon ninyo Eucharistia, na padagos niya tong mapakusog ang pagtubod asin pagkamuot sa arual daw niya tong pagkabuhay. Ang mamamayokan sa tuyang selebrasyon ngunyan iyo si Father Jerome Pelayo, Secretary to the Archbishop. Matindog po kita sa pagpuon. Dagus sa singin magdiripon, banal na manmo.
kasi magpasalamat, magsamba magbumaw sa Diyos, ang Diyos Ama nagkagalang, ang Diyos aking nakatubos, ang Espiritu na marasulat sa rosal ng Diyos ipagkamuot. Bago sa simbang diribon, pananawan paan ng Diyos, magkawin kasi magpasalamat, magsamba magbumaw sa Diyos, magkawin kasi magpasalamat, magsamba magbumaw sa Diyos. Marahay na aldaw sindo gabos mga tugang. Marayanal daw man po. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamahan asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, pasisa na katuninongan sa mga taong marayan mo. Inoong ka, rinurukyami ka, sinasabami ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka, ulit ka, takula mo, kamurawayan, kagurangan na Diyos, kaling langipon, Diyos sa pamagkakamay, kagurangan ng ingutong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, makita naman. Ikaw na nagpapara kay mga kasalan kay tinaman, kahiraki kami. Ikaw na nagpapara kay mga kasalan kay tinaman, ako asa mo pakimahera. Ikaw na nagtutupaw sa atong panama, kahirapi kami. Kaligtasan na ang banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, arong, kalangka.
Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, ipinahiling mo ang liwanag nin sa imong katotoohan. Tanganing ang mga nalalagalag makabalik sa tunay na dalan. Lugod sa mong ikasikwal, ang tumang sangaran na Kristiyano, asin sa mong masunod ang katukduan kan Ebanghelyo ni Jesucristong kagurangnan, sa imong aki, nakaiba mo asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita para sa liturhiya kan tataramon. An pangapodan ni Moises, iyo na ang gabos maging maimbod sa pagsunod sa kabutan kan Diyos. Ini ang mensahe kan babasahon. Hinanjugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, danguga ang tingog nin kagurangnan na sa imong Diyos. Utuba ang sa iyang mga tugon, asin pagbuot na nasusurat sa librong ini kan tugon. Magbakli ka sa kagurangnan na sa imong Diyos sa bilog mong puso, asin bilog mong kalag. Ang tugon na ini na ipinagbubuot sa imong unyan, bakong labi sa imong kusog o kakayahan. Bakuman iyan nasa langit, kaya dai ka mo pwedeng magsabi, si isay daw ang masakat, asin makuha ka iyan para sa mo, tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Bakuman sa ibong kandagat, kaya mayong makakasabi, si isay an mabalyo sa dagat, asin marukyaw sa to, nganing sa tong utubon. Ang tataramon na ini, harani sa imo, yaon sa imong puso, asin sa imong nguso. Utubon mo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Ini ang sakong pamibi sa imo, sakong pamibi na tabangan mo. Sa dakula mong pagkamuot, simbaga ako, o Diyos, danay an sa imong tabang sako. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Kagurangnan, simbaga ako, huli ta ika, mamumuuton, asin marahayon. Ika, mahihirakon, lilingya ako. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Para sako, duka asin makaherak-herak, hulikan sa imong tabang, o Diyos, banguna ako, aawiton ko asin uumawon sa ngaran nin Diyos. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod kay Kristo, na iyo an enot sa gabos na linalang. Siya ang paratubos na madara kan tunay na kaligtasan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Siya ang ladawan ng Diyos na dai nahihiling, ang panganay sa gabos na linalang. Sa iya linalang ang gabos na bagay, gabos sa langit, asin gabos sa daga. Gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Dominasyones, soberanyas, potestades, gabos linalang huli sa iya, asin para sa iya. Siya ang enot sa gabos na linalang. Sa iya nagdadanay ang gabos.
An simbahan, iyo an sa iyang hawak. Siya an pamayo. Siya an kapinunan. An enot na namundag hale sa mga gadan. Tanganing sa gabos na bagay, siya an enot. Binuot nin Diyos na ang bilog na kapanoan mapasa iya. Huli sa iya, asin para sa iya, ang gabos na kipag-ulian, gabos sa langit, asin gabos sa daga, ang katuninungan makamtan sa bagsik kan sa iyang pagkagadan sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Tumamon ang Diyos, hallelujah, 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 hallelujah. Tumamon ang Diyos, hallelujah. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong abogado, nagtindog as sinagapot, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon? Tanganing makamtan ko ang buhay na dayeng kasagkoran. Si Jesus nagsimbag, ano susurat sa tugon? Ano ang sa imong nababasa? Ang abogado nagsimbag, kamutan mo ang Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, asin bilog mong isip, asin ang sa imong kapwa, siring sa imo mansana. Si Jesus nagsabi, tama ang simbag mo. Gibuhay yan, asin mabubuhay ka. Alagad ang abogado, huli ta gustong magpakamatanos, naghapot kay Jesus, sisay ang sakong kapwa. Si Jesus nagsimbag, sarong lalaki, hala sa Jerusalem, nagbaba pa Jericho. Nahulog sa kamot nin mga tulisan. Hinubaan, kinulgan, asin binayaan, naharos gadan. Nag-agi man sa dalan na ito ang sarong padi. Pagkahiling, tinalikdan, asin linihisan. Iyo man ang ginibo kan klerigo na nag-agi duman. Pagkahiling, tinalikdan, asin linihisan. Alagad, sarong Samaritano na naglalakbay, nag-agi duman sa namumugtakan kan lalaki, asin pakahiling na herak. Rinanihan, asin binugkos ang mga lugad, daan inulaan ni lana asin arang. Isinakay sa sayang kabayo, dinara sa sarong harong asin inataman. Kan masunod na aldaw, nagkuaning kwarta, itinao sa kagharong asin nagsabi, atamanon mo siya, asin gabos na gastos, babayaran ko sa sakong pagbalik. Sa imong paghona, arin sa tulong ini ang kapwa, kaitong nahulog sa kamot nin mga tulisan. Ang abogado nagsimbag, itong naherak sa iya. Si Jesus nagsabi, kunsiring, lakaw, iyo man ang gibuhon mo.
an marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa tuyang mga pagbiyahe, nakulaman siguro kitang mga naagihan na mga aksidente. Siguro, lampas na sigurong 10. Pero ang beses po kita nagpundo sa mga eksperyensya tayo ning may nahiling kitang aksidente. Sasabihin ta siguro, ay, igwang maabot dyan na ambulansya. Dahil pwedeng hiroon yan. Kaya, malihis na sana kita. Mga tugang, sa satuyang binasa nadangog ta, an manungod sa sarong Samaritano. Ang marahay na Samaritano, hindi permita ng ginagamit sa mga taong marahay ang buot, matinabang, itong taong pag nangangaipo ka talaga, namayo ka ng madudulukan, iyo ang natabang, ang apudta, marahay na Samaritano. Sa satuyang nadangog, eksperyensya ta, na-enkwentro ta, ang manungod sa sarong padi, nilihisan, sinasabing sa iyang kahimanwa, sa iyang kababayan. Asin, nag-agi man ang libita. Ano ang libita? Sarong sakristan. Kung ang nainot padi, ang nagsunod mga nagtatabang sa templo. Itong katabang kan mga padi, sarong libita, sarong sakristan. Naglihis man sa iyang kababayan. Alagad sarong Samaritano. Ang mga Hudiyo, saka ang mga Samaritano, magkalaban na grupo. Taano ta magkalaban? Dati, sarong tao lang. Mga Hudiyo sana. Taano ta nagkaigwanin mga Samaritano? Nagsakop ang Assyria sa kahadayaan ng Israel, nag-abot ining mga taga-Assyria. Ang ibang mga taong mga Hudiyo dinara sa Assyria, alagad ang iba inagum kay niyong mga taga-Assyria na nagsakop sa saindang kahadayaan. Asin, ang sarong kahadayaan kan mga Hudiyo, itong inapod na Huda, dito nasakop. Ito mga puro, day naagom nin mga dayuhan, ang paghiling ninda duman sa mga naagom kan mga dayuhan, hababa, bako ng purong Hudiyo. Inapod na nindang bako ng puro ang reliyon. Maati na ang saindang paghiling. Asin ang grupong ini, igwa ng lugar na pinagsasambahan. Kaya, may daipagkaka sinabutan ang mga Samaritano sa mga Hudiyo. Natatanda nindo kang si Jesus, buot mag-agi sa lugar nin mga Samaritano, dahil siya pinaagi. Kaya sabi kan sa iyang 2 disipulos, gusto mo kagurangnan? Paoranan tang kalayo, iniyong habo sa tumagpadagos. Iyon na yan ang lugar na dai pinaagi ang kagurangan kaibaan sa iyang mga disipulos. Alagad sa istorya, nadangog ta ang bida itong hinahabuan kan mga Hudiyo, ang Samaritano. Mga tugang, ano ang enot na magayuntang manodan? Enot, kung minsan ang tabang, hali duman sa mga taong dayta inaasahan. Kung minsan masabi kita kung si pang mga kapamilya ko day nagtabang sa sakuya.
Kung sisay pang tugang ko, sisay ang pinsan ko, dai nagtabang sa sakuya na nangangaipo. Maray pa ang ibang tao. Maray pang ibang kadugo. Sasabihin ta, iyo ang nagtabang sa sakuya. Mga tugang iyan ang magayon na enot na puntong manodanta. Sida ita inaasahan. Minsan, iyo ang ginigibong kasangkapan kan mahal na Diyos. Tanganing may paabot ang pagkamoon. Ikadua, ang Samaritano, mayo siyang obligasyon na magtabang. Dahil niya man kaano-ano. Alagad, bilang sarong kapwa, ipinahiling niya ang pagkamuot, maski dahil niya kabisto. Ang ikaduwang punto na magayon na manodanta, ang kapwa, itong nangangaipo kan sa tuyang tabang. Asin ang Samaritano bilang sarong kapwa, nahiling ta kung anong pagkamot an sa iyang ipinahiling. Kumpleto. Pinakahalangkaw na klase nin pagkamot. May kalidad. Sa bilog na puso. Sa bilog na isip. Gabos itatao. Ang Samaritano dahil nag-isip na sayang kang kwarta ko. Dahil nag-isip na nagmamadali ako. Itinao niya kung ano ang sa iyang pwedeng itao. Panahon, kwarta. Ginamit ang sa iyang sadiring sakayan. Tanganing darahon an biktima kan mga bandido, biktima kan mga tulisan. Mga tugang, ang tataramon po bagang neighbor sa satuyang Bicol na tataramon si satuyang mga katarain. Ano po? Katain. Pero digdigi nagamit na kapwa. Pero sa Ingles, neighbor. Bagayon pang satuyang paghurup-hurupan, iyo ano ang satuyang relasyon sa satuyang mga pagtarain. Katinuhan ta ang satuyang mga katarain. Nagtataorauhan pa kita nin mga kaipuhan ninda? O natataon pa man kita kan mga kaipuhan ta sa sainda? Kato nagigiramduman ko, pag mayo nin asukar, mahagad sa kataid. Mayong asin, mahagad sa kataid. Igwa pa nga ni kato makikisulo. Makikisulo ngayon ko, tamayo kami nin posporo. Indak kung nangyayari pa yan ngunyan. Nangyayari pa po. Naghaharagadan pa magkataraid. Kadaklan sa mga subdivision ta, minsan para lang kawan na ningkodal. Ano po? Dahil nga ni Visto. Sisay iyan. Kung kahit sa ibang bansa, mga first world country, developed countries lang yan. Pero ngunyan, maski sa tuyang mga lugar, arog na kayan, data bisto an sa tuyang mga katain. Maluwas kita sa tuyang natad, data na bisto an sa tuyang neighbor, an sa tuyang kapwa. Alagad, mga tugang ang mahalaga. Sa panahon na igwang nangangaipo, makiaram kita, makilabot kita. Ang kagurangnan, bako lang na simpatya ang ipinahiling sa satuya. Kundi itong inaabot tang empathy. Kung minsan bako kitang may pakilabot, kundi mayo nin pakilabot sa satuyang mga kanatad, mga kabisto, sa satuyang mga pagtarain. Dahil kita maging apathetic. Ribayan tabako lang ning
simpatiya, kundi itong inaabot ng empathy. Mamati kung ano ang namamati kan tao. Itong sinasabi ta na ilalaag ang satuyang sadiri sa saindang mga sapatos. Kung ano ang namamati, satuya man namamati. Mga tugang araw kaya ang ipinahiling kan satuyang kagurangnan. Sabi kang ibang mga scholars, ini yung lalaki na biktima hali sa Jerusalem pasiring sa Jericho. Ang Jerusalem iyo ang sentro ng reliyon. Nagre-representar nin banal na lugar. Alagad ang Jericho nagre-representar nin makasaalan na lugar. Ang lalaking ini pasiring sa makasaalan na lugar, halos mawaranin buhay, alagad sa kahurihan, iniligtas sa tabang kan marahay na Samaritano. Mga tugang, kita ang lalaking biktima na nangangaipo nin tabang, nangangaipo nin marahay na Samaritano sa satuyang pagkabuhay. Mga tugang, dakul pa man ng mga tao na siring kaiyan, magi kitang kasangkapan kan satuyang kagurangnan, na si mga yaon sa Jericho, biktima, ninhuli sa kasalan, darahunta sa paagi kan mga magayon na halimbawa, magayon na may tatabang ta sa satuyang kapwa. Matindog para sa minatubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namong dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo. Kibirhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminangkat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin sa mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ninhuli ta sa tuyang sadiri, day kita makakaligtas, mamibi kita sa Ama, kagurangnan, danguga ang samuyang pamibi. Kagurangnan, danguga ang samuyang pamibi. Ang bilog na banwaan nin Diyos, tanganing sumunod ki Kristo, liwanag nin kinaban, mamibi kita. Kagurangnan, danguga ang samuyang pamibi. Ang mga pamayonin banwaan,
tanganing sa indang hanapon si Kristo, dalan nin katanosan asin buhay, mamibi kita. Kagurangnan danguga an samuyang pamibi. An mga dukha, mga nagtitios, tanganing sa indang tubodon si Kristo, burabod nin pagkaherak, mamibi kita. Kagurangnan danguga an samuyang pamibi. Kita gabo sa misang ini, tanganing sa tong kamutan si Kristo, na namumuot sa to, asin nagdusay kan buhay, huli sa to, mamibi kita. Kagurangnan danguga an samuyang pamibi. O Diyos, ilaw asin burabonin buhay, kay raki kami, ampuna asin atamana, huli ki Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Receive, thy liberty. Take all thy will, thy might, thy memory. All things thy own. Let all thy own, thine was to give to thee. I all resign, do not These make me rich, or else will I forgo. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod, kan kagurangnan, an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako akagurangnan ining dulot nin sa imong banwaan, daraan pagtubod asin pagkamuot, tabangi kami makalikay sa maraot, tanganing makamtan mian sa imong kamurawayan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasalan, asin sakal kang kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan, masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi minsan saen, an mga kabagsikan mo, ika na nagapod sa mo hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag, kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami, kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 Kagurangnan, Diyos ni mga
Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang, namimibi kami. Pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuod, nagpabaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Teni ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay na tipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareka niya mo. Ang pagkabuhay mo, iman, ipinapahayan. Sangkot na ikabatato. Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Girumdumaan sa imong mga surugoon ay napud mo, sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na ang katubo sa pag-arog sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa sayaman sa ng pagkabuhay liwan. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Niamo na yaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiri sa langit, ansa mo kakano sa rualdaw, itaon sa uyang unya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawan niya ang mga nagkakasala sa buyan, asin na rin ang ipagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataok ko sa indo. Hare pagilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo nin katuninongan. Peace, peace.
uyang kordero kan Dios, uyang nagpapara akan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Magad po. Sanctify ye, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy bosom, I may never leave thy side. From all evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may rest thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy bosom, I may never leave thy side. All the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints Mamibi kita. Mamibi kita. Kagurangnan, nakikimahera kami sa imo, na sa dayaday niya mong pag-ako, kaining sakramento, makamtan mi ang samuyang kaligtasan, na daing katapusan, huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa kadikit na anunsyo. Pasalamatan tapuan sa tuong celebrante ngunya na si Father Jerome Pelayo. Ang sa tuyo pong mas sponsor asin choir, Adonai's Love, ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Salamat po. Salamat man po sa gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-ayre kan misanin banwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misanin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan.
Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon, na dahil nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin na aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin, kinawa